Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga en delegasia di de na India nownow de go luku wan spesrutu presi pe bun furu sani e du, bun furu sani e meki di e tyari wini kon gi a ekonomia fu India. So den siti wan presi nanga den tyari den lontu tu, èn a presi dati den e kari Milan Laboratories, nanga wan presi pe den e meki motor di den e kari Cummins India Limited. Gran fiskari fu Tata taki a di fu 19,5 milyun euro di den ben kiri hori na Tata kondre ini a yari 2018, wanten wanten Sranan mus kisi a moni disi baka. A strafu disi fadon gi Tata a tapu 9 yanuari di psa de. Ministri Albert Ramdin fu dorosei afersi, grontapu bisnis nanga grontapu wroko makandra ben breiti srefsrefi nanga a tori disi. Memre fu Bigi Oso fu Kondre Dew Sharman kisi a moro hei lenti, a moro hei medari di yu kan kisi na ini India. A medari disi de gi sma di no e tan na India, ma fu san den gransma fu den kmopo na India abi den rutu drape. Presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga en delegasia ben de owktu na a bigi momenti disi gi masra Dew Sharman. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.